Mo dir mersi nou bann kamarad zournalis ki vinn kouver sa konferans de pres la pou veikil le mesaz. Mil mersi a nou bann kamarad bookmaker ki finn swazir mwa e kamarad Avinash kom zot portparol. E zot kone tou sa fierte pou nou pou lagè pou laverite. Nou remersi zot pou sa. E zordi, li bon tou dimoun konpran, mwa prezidan Virekta la, mo portparol bann kamarad bookmaker, of course, de Maurice. Aster la, nou pou pas aux choses sérieuses. Mo pa pou tande. MBC pa la? Le 24 octobre 2018, pou revinn an aryer, Gambling Regulatory Authority, seki nou apel GRA la, li anvway nou wit kamarad bookmaker, of course, isi, enn let akot li dir zot, zot bizin aret oper andeor Champ de Mars e zot pou bizin retourn oper dan Champ de Mars pou sezon ipik 2019. Le 22 janvier 2019, Steve Book Limited, ki form parti sa lekip wit bookmaker, of course la, solisit Lakour Siprem pou enn judicial review lor seki GRA pe dir li pou fer ar nou wit kamarad bookmaker, of course. Konpran bien la. E enn tipe pli tar, kelke de mwa apre, swa le 27 mars 2019, Lakour Siprem rann enn zizman an faver de nou bann kamarad bookmaker, of course, akot, avek efe imedia, silvouple, avek efe imedia, akot otoriz bann la reouver zot bann baz respektif dan diferan landrwa kot zot ti pe opere avan, e rekoumans ofer bann pari a bann turfis, a bann zwer lekours, kouma zot ti pe fer li oparavan. Bon, pandan sa peryod la, bann kamarad kapav temwagne, finn ena bann rise-pouse, devan, deryer, par GRA pou aksepte zot peyman lisans. Me alafin, GRA finn bizin aksepte parski enn zizman lakour. E nou bann kamarad finn reouver inpe partou, partou dan Moris, kot zot baz ete, e zot pe travay ziska zordi. Aster rant an ze lintansion e le stratezi malefik de Pravind Jugnauth. Enn bann zafer ki fer ou gagn degou, fer ou gagn vreman vomi. E ou la kone ki li pe fer ar bann la, kan ou reflesi. Mo pou dir la. Mo kapav dir ou li pe fer tou e ninport kwa, zis pou fini nou wit kamarad bookmaker, of course, ki isi. Ou kone dan enn bidze, ena enn parti oral ki li anonse e li adrese, kan li debout, li koze. E ena enn parti ki lor anex, setadir dan papie, so bann files. Anba desk, mwa dan desk lekol. Dan bidze 2019-2020, li pe vinn amann Gambling Regulatory Act dan enn tel fason akot li kapav kontourn sa zizman ki Lakour Siprem finn prononse an faver de nou bann kamarad bookmaker, of course, isi, le 27 mars dernie. Pravind Jugnauth pe prozet pou pas par Finance Bill dan Parlman pou kontourn sa zizman la, e an se fezan, anpes nou wit kamarad bookmaker, of course, opere. Dayer, selon nou bann eleman dinformasion, bouzen, avan lafin de deba bidzeter, nou ena informasion ki Pravind Jugnauth pou vinn amann sa kloz de la GRA Act la, avek enn sel e inik obzektif de fer la GRA cancel lisans operasion sa wit bookmaker, of course. E li bon ki zot kone, zot lisans pe expire bann la le 15 out prosin. Ki vedir, pe rod fini zot. E ki vedir, zot kapav opere apre le 15 out prosin. Sirtou al kouma pe ale. Me sa fason de Pravind Jugnauth de kontourn malefikman enn zizman de Lakour Siprem, Abe li vreman skandale, vou zot. Dapre Misie Pravind Jugnauth inn bliye. Kan li ti et kondane par lakour intermedier dan enn pase pa tro lwintin, li ti fer apel de sa zizman de lakour intermedier la a Lakour Siprem limem. E samem Lakour Siprem alepok ti vinn blansi Misie Pravind Jugnauth. E tou bann kamarad zournalis kone isi, sa lepok la, ki kalite bann mo dou Misie Pravind Jugnauth pa ti vinn dir lor nou sistem zidisier, ki kalite lakrem pa ti pe pase avek Lakour Siprem. Sa nou bizin bann kamarad analiz sa. E la, zordi, enn dimoun kouma Pravind Jugnauth pe vinn kontourn pli ot instans zidisier di pei par enn amandman dan parlman, vou zot. Me li extrememan revoltan, totalman indign de so par. Seki li pe fer, li inzis e inakseptab. Abe nou dir lapopilasion, zize zot mem. Nou osi dir o piblik turfis, zot konserne par sa. Abe tir zot zizman, zot osi. Ziz enn zafer. Zot ankor bizin zize. Pravind Jugnauth, li deza enn Premie Minis linpos. La, li pe rod amann GRA Act dan enn fason anba latab, koumadir pas par linpos mem pou fer sa. E mo krwar li anvi instaur enn tipe enn kiltir linpos, linpos, enpe partou. E mo dir dimoun tir zizman.